Наркополицейскисем наркӑмӑшпа кӗрешмелли тепӗр ҫул тупнӑ. Спортпа туслӑ ҫамрӑк нихӑҫан та сиенлӗ йӑласемпе туслашмӗ. Ҫавӑнпа та вӗсем хӗрсемпе каччӑсене сывӑ пурнӑҫ йӗркипе туслаштарма тӗллев тытнӑ. Тӑваттӑмӗш ҫул наркотиксемпе кӗрешекен службӑн Чӑваш Енри управленийӗ дзюдо енӗпе ӑмӑртусем ирттерет. Чӑваш Республикин наркотӗрӗслев службин «Гром» боецӗсем ҫамрӑксене хӑйсен пултарулӑхӗпе паллаштарчӗҫ. Унтан татами ҫине ҫамрӑк дзюдоистсем тухрӗҫ. Шупашкарти «Спартак» спорт керменӗнче Атӑлҫин ултӑ регионӗнчен 27 спорт команди пухӑнчӗ. Кунта тӗрлӗ регионсенчен килнӗ. Вот. Ну, кунтан те ҫавне каламалла, ҫамрӑксем ҫак сывӑ пурнӑҫ йӗркипе ҫыхӑнтарни вӑл питӗ палӑшлӗ. Мӗншӗн тесессӗн ҫавӑн пек соревнованисенчен Кайран Олимп чемпионӗсем, тӗнче чемпионӗсем пулаҫҫӗ. Ун пекки те пӗлетӗп эп тӗслӗхсем. Ӑмӑртусем тӗрлӗ виҫе категорийӗпе иртрӗҫ. Арҫын ачасен вӗсем 10, хӗр ачасен вара виҫҫӗ. Медальсен пуххи 13 ҫеҫ, спортсменсем нумай. Кашниех ҫӗнтерме тӑрӑшрӗ. Шупашкар спортсменӗсем ылтӑна, Мари Республикин ачисем кӗмӗле, Тутарстан команди бронзӑна тивӗҫрӗҫ. Чӑваш Республикин наркотӗрӗслев управленийӗн кубокне те пирӗн ентешсемех илчӗҫ. Ачасем наркотиксемпе ан ҫыхланччӑр, Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыччӑр тесе ҫакӑн евӗр ӑмӑртусене час-часах ирттереҫҫӗ. Общественный совет тӗрлӗрен сывӑ пурнӑҫ йӗрки ҫыхлантарас пирки ҫамрӑксене тӗрлӗрен соревнованисем ирттерет. Волейболпа та ирттерет, баскетболпа та ирттерет. Вот унсӑр пуҫне ҫуллахи вӑхӑтра каникул вӑхӑтӗнче ачасене вот парус текен канмалли мӗн пур. Вот унта ирттерсе тӗрлӗрен соревнованисем, полицейский, ачапчасен полицейский академии, вот унта питӗ тӑрӑшса мӗн тӑваҫҫӗ ачасем. Ку турнир ҫӗнтерӳҫисем Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи ӑмӑртусене хутшӑнӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Игорь Зверев.